Good evening lil kulħadd. Mela llum xtaqt inkellimkom fuq l-arti, tajjeb, għax x'inhi arti, illi bjaġib ir-riżultati. Hemm saying bl-Ingliż illi jgħid the master of any art became a master through repetition. Jiġifieri, naraw fil-sports, fil-futbol, fl-arti, fil-mużika, dawk li saru esperti, dawk li saru sejħulhom masters, saru hekk bir-repetizzjoni. Hemm saying ieħor joġobni ħafna jiena li jgħidlek leaders are not born, leaders are made. Jiġifieri anke leaders tajjeb prattikaw il-leadership skills tagħhom sakemm illum waslu għal leaders illi huma nafu anke Prim Ministri u Presidenti kbar illi jgħidulek illi sa ftit snin qabel ma waslu għal fejn xtaqgħu jaslu kienu jidejqu jagħmlu public speaking pereżempju, timmaġinaw pereżempju Prim Ministru jew President illi ma jkunx tajjeb bħala public speaker meta jindirizza il-mass meetings, eċetera, eċetera, iva. Ħafna minnhom jgħidulek illi iva anke fil-passat kienu mistijin. Fuq l-erja tagħna l-erja tal-fat loss. L-istess, biex aħna nsiru masters tal-fat loss tagħna, irridu repetizzjoni. M'hemm xejn ġdid u m'hemm xejn ta' barra minn hawn fiha. Allora li rridu nagħmlu huwa illi kif spjegajtilkom ftit anke milux. Just show up. Jiġifieri intom sempliċement tridu tajdu isma' jiena dak li għandi nagħmel u dak li naf illi suppost isir. Ħanamlu, ħammur, nagħmlu, nerġa' nagħmlu u nerġa' nagħmlu. Ġurnata wara l-oħra, ġimgħa wara l-oħra, bil-mod il-mod nibdew nsiru anke masters f'dak li jidħol il-fat loss. Jiġifieri dawk in-nies li jirnexxu, dawk in-nies li jagħmlu suċċess, m'għandhom normalment xejn speċjali iktar minn naħlief li jipprattikaw dik il-ħaġa iktar minn ħadd ieħor forsi, sakemm iġibu r-riżultati illi tant jixtiequ. Allura qabel ma jgħidilkom good night, ngħidilkom ftakru dil ħaġa illi jekk tridu tirnexxu f'xi ħaġa, tridu tipprattikawha. Min jaf kemm il-darba smajnija, tajjeb mu qed ngħid xejn ġdid, però importanti ħafna li nżommuha f'moħħna. Il-fat loss huwa eżatt l-istess. Idu nipprattikaw dawk l-affarijiet li nafu li huma tajbin, għax jekk ħanipprattikawhom ġurnata wara l-oħra, fi ftit ġimgħat, f'xhur u forsi f'xi każijiet anke snin iva r-riżultati ħajaslu. Good night u niltaqgħu m'għandhomux.